Dwi'n dyrru hen I beth fel hyn. Dod o. Wel, wariars, ydych chi'n dal yma? Chwilio am waith yn ni. Gyda chi'n joban I ni, nagos? Sydd ydych chi brofiad efo'r heddiwaith mwgia? Be di enw di fanna? Mae siap go lew yn ti, chan? Dafydd dwi'n neud eitha amllai rhyw gagla rhyw heddiwaith a byllu. Mae Daniel ma'n un da am drin traed. A rhain gredur yna, be amdana chdi yma si? Oes, mae gen I brofiad. Roedd y bugail da ysdi chwilio amdana fi. A dwi wedi gweithio efo ers blynyddoedd, porthi'r defaid, bugeilio rwyn. Ia, na'n ngwaith I. Wel, mae yna waith I chi sydd chi eisiau wygio. Ond dwi'n rhaid I chi ddechrau hanner nos hynno, gan hanner dydd fory. Di hynna'n pwysio? Reit da, wan. Ew, da iawn. Ia. Dwi'n siŵr bod hwnna'n gloff. Dwi'n gwybod mae'r terameisin. Wel, dwi wedi rhoi o y mogs bwyd, gad, dyna pam oedd I fech danaf o'n biws gyna. Ti'n modd ddifri? A finna'n meddwl na jam eiri nes oedd o. Yn ardal Bethlehem, roedd Bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agorad yn gofalu am ei defaid. Lle gipust mae'r gat ma di mynd o? Ddyla fod yn ôl ys meeting, dyla. Bw! Chi'n disgwyl I fi ddod o fforna, ond o'ch si ro'n ffordd arall un o pizza. Be sgyn ti fanna? Chicken a sweet corn. Mae da siarad efo llond y geg o fwy. So ac ti'n rhoi coedyn arall ar y tân na, Benjamin? Hen beth a ddigon diflas ydi defaid o'i dde. Ta drwg yn nhw. Diolch byth am derameisin. Ia. Sgyn ti joc I ni yna, Daniel? Be ti'n galw dafad heb goesio? Yw, yn gwybod. Cwmwl. Ti'n gael traffath efo'r cleisiar yda fi? Ynddo, mae hwn yn anodd hynna. Gair, 1, 2, gair 5 llythyran yn dechrau efo dy ac yn gwrffan efo dy a'r cliw ydy wbath gwyn efo 4 coes. Wyt ti'n gwybod yr ateb I hwn, Benjamin? Dyna chi. Chi be hogia, mae'r hen nos ma'n hir fel un, dydi? A dwi'n mwyn gweld ni'n cael llawer o sgwrs a synwyr. Be am ni chwarae gêm bach? Yr hen ffefrit? I Spy? Reit, oce. Y gyntaf, ia. A dwi eisiau chi feddwl o'n. Dwi'n gweld efo'n llygad bach I, rhywbeth yn dechrau efo... 2 L, felly. Ia, fi ti'n mod I wedi cychwyn efo un go anodd I ddweud. Lleiad oedd yr ateb. Reit, ta. Gyn I dda wan, boys. Mae hwnna dda iawn. Dwi'n gweld efo'n llygad bach I, rhywbeth yn dechrau efo... Angal! Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o nghylion yr arglwydd. Roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i gwmpas nhw. Roedd nhw wedi dychryn am ei bywyda, ond mae'r angal yn dweud wrthyn nhw peidiwch bod ofn. Mae gen I newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn.
Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod o. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi ei lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. I sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, mae'r Bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, "Dowch hogia, bi am fynd i Bethlehem, i weld yr union beth mae'r arglwydd i sôn tangi amdano fo. Dowch yn eich blaen." Felly, i ffwrdd â nhw. Awn yn fyntai gref, ac addolwn ef. A dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Sia'r gwynt, sia'r gwynt, wrth faned heibio'r drws, a Mair ar ei gwely gwair, wyliau ei babant lws. Sallai yn ddwys ar ei wyneb llon, gwasgau waredwr y byd at ei bron, canau ddiddonol gan. Cwsg, cwsg fan wyliad bach, cwsg nes dawr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Ar ôl ei weld, dyma'r Bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth wedodd yr angal wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywod am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y Bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun, ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei plentyn. Bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am popeth roedden nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angal wedi dweud.